Rora noroboti rorengete amang'ana y'okorobekana nigo boigo ase ebunge ya bobasi ase chinsemo chiria chia Nyamache, okorobekana kwaba gokoenekigwa ase omoroberi oyio oba gokoragwa nomo MCA bw'ewodi ya Masige East naboigo Masige West Michael Mutume naboigo Jacob Bagaka. Okwo nakora ase chinsemo echio nigo baba kwemurunganeria gochia ase omobunge Innocent Obiri ase ogotabaroseria edaraja eyio yabete gekogwa ase geyabeire kegokoora omwaka oyomo bono iga. Korende gosanga nigo baenekia buna nigo baganetie amagenderero goikeranigwa ase ensemo eyio anene ase oborosia bw'edaraja eyio. Yabo basi togateba buna etaracha ya Nyamache yachandekire omwaka omogima aru Nairobi oteba ng'a gaki imonseri tiga mbere nainwe nainche nkwane kwane aba y'omogaka. Noo tore na mogisangi twatarire nere emiaka ebere bado ntogenderete gosuguma akorokwu ng'a Jacobo Barongo Bagaka. Mokaroche iga? Abanto aba tore ababere, nabatangasere rero, bobasi ya mambia, buna togochia koba moyo, teri are mono goetania abanto bateneine epickup eye. Natebie obomaene naende genderera korigereria omosukumo tokoreta ase ebobasi yaito nonya na ase ecounty yaito kwa ujumla. Abange baborie, Ninki eke motuma akoboria ase ibu ere okorire egasi enene? Ee, tindakora anene, nimanyete bo, lakini tinkorora ebinto bi'ewodi yane, ebinto biabo basi bigosira nkire ng'a okoba ntarakora binene nkire. Aye buna koroche tindakora, beka eriogi, andamana kura, ntebi ng'a tindakora. Eyio negasi yao ya kikatiba. Na abasikari baito baria batagete gotenenia amaandamano aya, pole sana. Inwe mogotomwa iga iga seito bobasi, mwakora egasi omwaka oyomo ebere, mwagenda. Noo toiboira, noo tokogotera, noo togokwera, noo togotindekwa. Ng'aki oratokane ninkoandamana? Ng'aki orarigie abasikari obabekere naende chibunduki bagototisha? Hatuwezi tishwa. Abanto baminto ase obwango taraere.